Paunakte bung 25. Solomon paunak dangte. Juda kumpipa Hezekia miten a teikhiak uh. Hiaite leng Solomon paunakte ahi uh. Thil im Pathian thupina ahi, himahleh thu zonkhiak kumpipate thupina ahi. Van san dan huan, lei thuk dan huan, kumpipate lungtang zonkhiak theih ahi kei hi. Dangka akipan tui ek lamang in, huan siangsak mi adingin tui umbel suan a hong om khe ding. Kumpipa ma akipan gilou lamang in, huan a laltutphah diktatna a hihkip ahi ding hi. Kumpipa ma ah a malam sang ah om ken, huan mi thupite omna mun ah ding ken. Hiai lam ah hong paitou in, na kiangah hon chih uh a hoih zaw. Na mitten a muhsa uh lal ma ah koihniam a na om sangin, sual dingin kinoh in kuankhe pah ken. A tawpin bang hih ding ahia chih na thei kei kha ding. Na inveng toh kal thu amau toh gen khawm un, huan midang thugukte pholhsuah ken. Huai za in nang a hon kou kha dia, na zahlakna a kihei mang kei kha ding hi. Kituak taka thu khat gen dangka kuang sunga dangka eng apple theite bang ahi. Thumang mi bil ah taihilh mipil dangka eng bilbah leh dangka eng hoih chi khi bang ahi. Pawltak huan vukvot bangin, huchiin sawltak ginom amah sawlte adingin ahi. A pute kha a hihhalh zel hi. Vuah pailou meipite leh huih bangin, huchiin kuapeuh diklou taka a thilpiakte a kiuangsak ahi hi. Dawhtheih mahmahna in vaihawmpa thuzoh ahi, huan leinem in guh a hihtan ding hi. Khuaizu na mu ta hia? Nang adia hun lel ne in, huchilouin zaw na vah dinga na lawkha ding hi. Na inveng in ah hoh vangin, huchilouin zaw a hon chimtakin a hon mudah kha ding hi. A inveng siatna dia zuau gen khetbuk namsau leh thal hiam bang ahi. Buai hun a mi ginom lou muanzaw ha kisia leh khepek guh kilawi bang ahi. Mi lunggim kianga lasa tuh khovot laia puansilh suah bang leh zu leh tangal hel bang ahi. Na melma a gilkial leh nek ding tanghou pia inla, huan a dangtak leh dawn ding tui pia in. A lutunga mei-am sekkhawm hi ding lah na hi ngala, huan Toupan kipahman nang a hon pe ding hi. Malhuih in vuah a hon zusak pah a, huchibangin mi gensiatna lei in hehmel a bawl hi. Intung ning a ten, insung za a kisel hat numei toh tenkhawm sangin a hoihzaw hi. Kha dangtak adia tui votte bangin gamla apan tanchin hoih ahi. Mi gilou in mi diktat a lam pialsak tuh tuikhuk suknit leh tuinak hihsiat bang ahi. Khuaizu tampi nek a hoih kei, huchi mah bangin mite dingin amau thupina zonkhiak thupina ahi kei. Amah a lungsim thuzoh na bei khopi chimsa leh bang neilou bang ahi.